Bavukanyi bakunzi mwese b'inkuru nziza y'umukama wacu Yezu Kristu, eka mwese bibondo vy'umuvyeyi wacu Bikira Mariya, beza b'Imana mwese mukunda ineza, turaramukije tugira tuti nimuhorane n'Imana. Ndi Patiri Desire umwibutsamana wa Radio Maria Burundi, nzanywe no gusubira kubibutsa ko Mariaton turayibandanya. Ubu tugeze ku gice cayo ca kabiri gihambaye, aho tuyirangurira mu bibanza bihuriramwo abantu benshi, ico twita mu gifaransa les places publiques, ku magenekerezo ya 8, 9, 10, 11, 12, 13 na 14. Mu bibanza bikurikira hariho bwa mbere ku masoko, amasoko yo kwa Siyoni, Ruvumera, Jabe, Kotebu, Kamenge, Kinindo, Gasenyi, Kanyosha, Musaga, mbere no hagati mu gisagara ca Bujumbura, kuri BCB, hafi ya Bankobu, hafi ya Bende, eka no kuri Avenue de la Mission, kuri Athénée Primaire, kuri Poste, no kuri Jardin Public, mbere turi no mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura, neza na neza kuri Gare du Nord. Naho turi mu bihe bitoroshe mu vy'ubutunzi, ntidutezure, ntiduterere hasi igikorwa ciza co kumenyesha inkuru nziza turi kumwe na Radio Maria Burundi, ngo dusange twatinye gutanga no kwitanga mu guterera iyo nsamirizi n'umutima mwiza kandi wizera udatezuka. Erega n'ubundi inzira y'iterambere ry'ukuri izozanana mu kugira ijambo rizima rigaburira umutima, rikamurikira ubwenge, rikahumura umuzirikanyi, rigakomeza ugushaka kwiza, ari vyo rero biheza bigahagurutsa iterambere mbere rivyara ubutunzi butunganye, bukubaka ikibano ciza n'imico myiza y'ubwami bw'Imana. Ibihe bigoye si ibihe vyo guca dutuna bugatondera, tukaja ngaho twiyugumbira tugira ngo turarindiriye kugira ico dukoze ciza, igihe ciza c'umusesekara kije kigarutse. Ahubwo nico gihe co gukora gose ngo duhamagare, dutegure koko ico gihe gishobore kunyaruka gutaha iwacu, gushika iwacu. Duhaguruke rero, duhaguruke mbere dukaburiranire twese uko gushaka kwiza ko guterera iyo tarenta ibandanye inonokegwa, kuza iraduha ijambo ry'Imana, inonokegwe kuza iradusengesha, guherekeza ubuzima bwacu umwanya ku mwanya, amasaha 24 kuri 28, iduhe ibiyago n'ibiganiro bidukuza, bikaduteza imbere mu bwenge no mu muzirikanyi, bikaduteza imbere mu bumenyi, eka mbere no mu buhinga bwo gutunganya neza iterambere iwacu. Kuwemera akizigira umukama, ugutanga si ukugabanya ibiharuro vy'ubutunzi bwacu, ahubwo ni nko kugwatiriza mu Mana. Iyo Mana itigera ihetwa namba mu gusubiriza mu ndumane uyihereje n'akamwemwe ku rukundo. Nkako ya mikoro kwisa, ya mikoro kwingana, igahezagira n'umusesekara w'inema zidasanzwe z'ubukiriro bw'amaho. Tuyihereza tugaterera mu rukundo, niko aha mikoro yacu agera, nayo ikadusubiza uko ingana, nk'abigaburo koko bigaba inyambo n'inema. Nidutange rero turemye, twubaka ubwami bw'Imana iwacu. Nimuhorane n'Imana, muhorane n'umukama, eka mbere n'umukate ntiwigere ukama mu bigega vyanyu. Murakoze.